मेरा ब्याह पक्का हो गया। प्लीज। Lake umnor helo ok dopik. आज तो बाद में फोन करन दे। Theng ta do labangso aroi lo. ते मिलन की कोशिश भी ना करिए। Tum chobom kaike sitame nikring nithi tame labangso oksi pensi an kimi chu-ilo. Netum pini ningkan van lapen ningkan kimi labangso kachekak along sitame netum kachetongdunji aphan mate kachepadidunji aphan lapen ningkan kimi along abangke itum kedengdunji aphan si chesiklo. Lasi labangke lunse pulo, ove barim lo lapen along tame hemtap along ingkoilo lake. Lake nangtum theklonglo lake isi hemtap anuttin sitame chinilo lake. Karbi Anglong Live Chief Editor Rongbong Terang labangso hemtap lake, labangso hemtap domepik thakmepik, ningkreng porta ingsam arere lapen phang ok tame pan ok rere. Phang ok tame non domepik labangso along hemtap along tame kai tame ta judamer. Si umnor along lo dak ke. Sining langthai langmepik labangso ningkan van ningkan kimi kachekak ahut. Lake hini lo lake Karbi Anglong Live Chief Editor Rongbong Terang hini lo lake. Sok hemepik. Labangso hini adong arat aphan kemesen alang isi mon pharo mon suri sitame adong arat longponlo. Labangso umnor aroi alang dok kachok. Sokpon lake. Sok thek keme sang thek keme chirim thai pen nonke isang apor lake yo. Hala thek non theklong ke lake ove barim lo, lapen lunse po, lun ta lunmepik. Achoi lok abangke lake local president lo lake, Watson Terang, lapen hala fan auto abangke Karbi Anglong Live Chief Editor nanglitum chinilo, alangli Rongbong Terang, hai. Nai thai ho, aning rong chipipik lo ta, ningkan van chepadidun, ningkan kimi kelai aphan ta, kedengdunji aphan chesiklo lata. Nangmesen yo, isi ale vel pen. Oh. Oh, nang. Yo. Sining rong pernah te. Ok ta, pernah te tim. Nonke ok kimung. Pai ching tang lo yo. Ok kimung aphan selam bomlo, pini ason tong bidun bomlo nonke kethap lo yo. Ok kimung, tapi cuman ok tumplak pen, kayang thu pen, te ajat pen sitame ok an ke cuman nai ke kimung. Tame chini lapen anuttin tame ninghang, kimung ke ninghang rasa anuttin ta. Lasi labangso ningkan kevan padidunji aphan itum tame ok kimung bomlo. Jo, ladak ke kimung lok lo. Kardom, kan van ningkan kardom.